Dzień dobry. 26 czerwca 2024 roku witam wszystkich oglądających codziennik biblijny i pozdrawiam Was hasłami biblijnymi dzisiejszego dnia. Z psalmu 105, wiersz 5. Pamiętajcie o cudach, które uczynił, o znakach i wyrokach ust Jego. A w pierwszym liście do Tesaloniczan, w 5 rozdziale 18 wierszu, zapisane są słowa: za wszystko dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. To szczególne słowo, które dziś książeczka z Biblią na co dzień kładzie na nasze serca. To wezwanie, to przesłanie, to zadanie dla każdej i każdego z nas, by pamiętać o niezliczonych i rozlicznych dziełach Bożych w naszym życiu, o tym, w jaki sposób prowadzi nas, strzeże i chce błogosławić Bóg Ojciec, Syn i Duch Święty. Myślę, że każdy mógłby podać wiele przykładów, w jaki sposób wielbi, oddaje Bogu cześć, ale też w cichych czy głośnych westchnieniach do Boga zanosi to, czym jego serce jest przygnębione, poruszone, czym chce w danym dniu zawołać i za co podziękować. I apostoł, tak jak i psalmista, zachęca nas do tego w sposób szczególny, by za wszystko dziękować. Za rodzinę, za dom, za parafię, za siostry i braci w Chrystusie, którzy wspólnie razem z nami tworzą Kościół, którzy angażują się w wiele przestrzeni, abyśmy, doświadczając Bożej miłości, stali niewzruszenie w służbie. I ten trud nie był daremny, bo to trud w Panu, którym On i dzięki Niemu możemy iść przez życie, wiedząc, że jest blisko, kto idzie za Nim. Niechaj ten radosny, już wakacyjny dzień posłuży nam ku wzmocnieniu wiary naszej, by za apostołem wyrażać to piękne słowo, którego uczymy się od jak najmłodszych lat, od dzieciństwa. Dziękuję za to, Boże, że wypełniasz swoją wolę w Zbawicielu Chrystusie Jezusie. I pozwólcie, że zakończę fragmentem pieśni dedykowanej na dzisiejszy dzień. O Boże Ojcze, wielbim Cię i dzięki składam, że nami opiekujesz się, że Twoje rządy mamy, bez granic jest potęga Twa, coś postanowił wiecznie Twa, lepszego nie ma Pana. Spokojnego, pięknego dnia, niezależnie od miejsca, w którym się znajdujesz, wiedz, że nie jesteś sam i dziękuj, że On jest z Tobą po wieki wieków. Amen.